What's going on, guys? We're back on another episode of Chainsaw Man, episode 10, called Bruised and Battered. Last episode, Chainsaw. What? You love raging. You were like, fuck all this. Oh yeah, I was feeling. Cole Benny was straight Power's up. just out there feeding somewhere. I don't The know. Aki's depressed. Oh, without further ado, let's don't. What, bro? They're gonna like re-sew it on and be like, damn, we did it the wrong way. No, this is Denji right here. That's an apple. That is not done. Oh, and then Makima! What about her? Squishing the motherfucker. That shit was nice. Power! Saki, and then this power. Ain't no way. Why are they reading? Can you read? I thought I couldn't read. Bruh. ダメだ全部俺んだ敵から逃げたやつに食わせるリンゴはねお腹が空いたから帰っただけじゃなんざよ4かは4かは誰が生き残ってる Oh, Only Cole Benny. And 小 them. 紅ってチビとメガネの男も生き残ったみたいだ who the fuck is shrimp? 公安辞めたんだと Oh. 俺とパワコはマキマさんに呼ばれてるから帰るぜ How are we? 2枚の果物を食いに来ただけじゃ。 Bruh. リンゴ1個だけ残しといてや Hey, る better よ than nothing. じゃあな Bro, that cursed sword, bro. It didn't do jack shit. It did, but it It was did. But then he got revived, bro. That's just bull. Oh. カス俺はあと何年生きれる Oh! Is that why he's brittle as fuck? That's fucked up, knowing how much you got left to live. Somebody's gonna stop smoking since it was Himeno the one that taught him that. Fuck. 忘れた漫画取りに戻ったら泣いてんだけどまあそりゃ泣くよな大勢仕事仲間が死んだらしいしバディの姫野も死んだわけだしなあれ俺は全然泣けねえんだけどポチタが死んだ時は悲しかったなでも姫野死んでも初めて友達になろうっつってくれた人なのに俺ひどくねパワーが死んだら泣けるか泣けねえかなあいつが死んだら泣けねえなマキマさんが死んだら多分俺はしばらくへこむけど3日後には楽しく毎日を過ごせてると思うなだって朝昼晩食って寝て風呂入れりゃ俺最高だもん心臓だけじゃなく人の心までなくなっちまったのかシリアスなことは考えなくていいかさっさとマキマさんに会いに行こう失礼します。どうもあれ泣いてた一回うちら出てく。なんだお前ら私たち、牧間さんに頼まれて、京都から得意 Yeah, 技を they're 指導に来ま trainers, した。 yeah. そのリンゴ食べていいですか Bruh, everyone's eating his apple. 指導ホテル事件と今回ので、デンジ君が敵勢力に狙われていることが分かった。だから4課を強化しようと思ったんだけど、ほとんど死んじゃったね。マキマさんが指導してくれるんですか残念だけど私は忙しくなっちゃうから、適任を紹介するね。君たちを指導するのは彼だよ。 No, bro, it's gonna be that dude with fucking Himeno. 彼の名前は黙れ俺の質問に答えろ仲間が死んでどう思った別に死んだと思った。敵に復讐したいか復讐とか暗くて嫌いだねわしも Damn. お前たちは人と悪魔どっちの味方だ Both. 俺を面倒見てくれる方合ってる方。お前たち100点だ Why? Because he wants people with お screw 前たちみ looses. たいのはめったにいない素晴らしい大好きだ Nah, he wants monsters, bro. 怖い。 Facts. お前は帰る今すぐこいつらは指導 Oh, that's crazy, bro. He's gonna straight up grope マキマ them. さん Oh, he did grope them. 一家でデビューなんて Why? 先生と呼ばれると気持ちよくなれるから先生と呼んでくれ好きなのは酒と女 Let's go! そうだ If you're gonna die someday, bro, why not enjoy it? Oh! Yo? Damn. Damn. The fuck was the point of that? お前たちの筋肉と骨の仕組みは俺たちと同じだ首の骨を俺は動けなくなる人間様と違うのは血の匂いじゃん。Ah, blood bag. 血を飲めば復活するとこだな
That's crazy. This man has a fucking extra blood ray. Wow. マキマにお前たちを鍛えてくれと頼まれた。お前の心臓がなぜか知らんが銃の悪魔に狙われている。なのにお前が簡単にやられる雑魚だから困ってんだろうな。なんでさっきわしらを締めた？俺は人間を鍛えたことはあるが I turned humans お before. 前たちみたいな悪魔は一度もアルコールにやられたのでついにひらめいた。俺は最強のデビルハンターだ。最強の俺を倒せる悪魔は最強の悪魔 That man's probably crazy as fuck. Bro, he's strong as hell. 俺はお前たちを借り続け Oh, what the I'll be. こいつ頭が終わっ Oh! も He じ doesn't ゃあ care. 再開だ。 Oh, bro. た。天使 Oh shit. We're gonna tag team his ass. Oh my god. Damn, bro. That's your neck, bro. Yeah. 男の方は不死身、魔人の方は半分不死身。とっさに人の頭をぶん殴れる脳みそを持っていて、二人に人権はない。俺はガキの頃から力が強くておもちゃをすぐ壊しちまう。俺がお前たちを最高に生かした奴らに Oh, he's して fine. やるよ。 He's a good teacher. He's a good teacher. Yeah, Look at bro. that. Oh, fuck. こん Damn, he lost his powers. ほら出てけえへんやろ。君は狐を無茶に使って嫌われた。もう二度と狐は使わせてもらえへんやろうね。その刀も呪いの悪魔のやつやろ。指導ってのはそういうことか。お察しが良くて助かる。私たちは得意課にいる人間組のキャリア相談に来ました。今回の事件でやめ時やと思いましたけど、やめへんならもっと強い悪魔と契約して得意課に貢献してもらわなあかんみたいです。公安やめて残りの人生楽しむか、公安続けて地獄を見るか。家族を殺したやつもバディを殺したやつもまだ生きてる。なのになんでやめれるんですか。そうですか、わかりました。じゃあ今日はもう遅いんで帰りますわ。明日また来てちょろいとか持ってきます。京都の先輩の言葉はほんまでしたわ。得意課にはまともなやつはいいひんから気をつけろ。 That's true. Only the crazy ones are living. 女性のお客さん来てますよ。 Go, Benny. Oh, is it? Does it? That's not cool, Benny. Is that a ghost? 寝るから帰る。 Damn. 明日家に迎えに行くからな。 Oh. Bro, they did that whole day and he just kept fighting? That's crazy, bro. He hasn't even shown any contracts. That was just pure raw skill. This is what he wanted. I told you that never breaks. Oh, damn. Yeah. He's going crazy, bro. Yeah, he is. また頭が故障しておる。乗れ乗れ乗れ Oh shit. Chill! 俺は今日何回殺された。 20回以上じゃ。 Oh my god. ルヌが死んだ時遺体わしも気絶しとるから正確には分からん。 And they gotta walk home too. あのじじい強すぎじゃ。 And he said he's going to their place. Oh my マ god. ジで楽しくなるために頑張ってきたのに楽しくなくて頑張るのはクソだ。あのアルチェやるわ。俺たちおもちゃ扱いしやがってよ。どんどんマジでムカついてき Yeah, たぜ。 literally. 分かった。何が？あいつを倒す方法じゃ超強いが酒で頭がダメにな And って by spirits. で戦えばいいじゃん。 Way. なるほどな。最近めちゃくちゃ憧れてたぜ。漫画とかの頭いいキャラみてえに戦えたらいいなってよ。頭脳であいつをぶっ殺すか。こんなつい100を持って The plan is Western. Probably just one plan. あいつらの家は確かこの血の Bawa! Oh, bro, she has glasses. 俺た What ち the fuck? Look, bro, they're thinking 100 IQ. 超インテリ作戦開始じゃ。 He's out. Oh, bro. Are you about to go through the door? Oh. That's crazy. 死ぬ武器か頭狙ってきやがった待ち伏せして今度は俺が狩られる側ってわけだな Blood upstairs. What kind of... Oh! Oh, damn! Bro, this is crazy. Damn. Oh my god. Straight up clocked into your chin. Oh, that's gonna go backwards. 今
今までで一番良かったぞ。追い詰められた獲物は頭を使うもんだ。今回の敗因はパワーは今の戦い方だと血を使いすぎ Oh る。 shit. デンジが俺の攻撃を予測できなかったところだ。今回は良かったからもう終わりだ。俺は飲みに行く。 Thank you! もう終わりだって。ラッキーじゃ。Yay! Straight to the dome. はい。獣が狩人の言葉を信用するな。 That's depressing. Is that a train? An elevator? Yeah. 強い悪魔と契約してもらうっちゅうことは What's wrong with that? Oh shit, we're making a contract with the Nut Devil. 君は仕事に復帰したらライオンの檻に飛び込む German ん Lions です。 catering get back to work. You need a weapon to protect yourself. They got them locked up. Free my boy. 公安が生け捕りにした悪魔たち Wait, Like what? tab. So they're prisoner. ここで武器を見つけましょう。関係ないですけど、昨日の美人彼女さんですか？ Yes. すぐそういう話やめな。バディの妹の方です。 I had a feeling. 手紙をもらいました。 What? A specific それ one. は私宛てに姉から送られてきた手紙です。 Because she was sending letters home. あなたが読むべきなのでお渡しします。 I bet you it's all about fucking Aki though. Is it? I can't read. I don't know. Is he taking his meds? Oh. If nothing else, we can go pounce on something. この部屋にいる悪魔とアキ君は契約してい Alright, let る me see this. いるんは未来の悪魔。 Future 公 devil. 安でこいつと契約している人は2人。 Two people already have 1 contracts. 人は寿命半分、もう1人は両目と味覚、嗅覚を Both 差し their 出してい eyes ます。 along with a sense of taste and smell. 気に入られれば安く済みますよ。 No way. どうぞ。 Bro, Aki only got 2 years of life, bro. So what is it gonna take? Where is he? That was behind the door. This man trying. I was. I'm not gonna lie, because I can't see him. You don't know. What if this future devil sees the freak? Sounds like a freak. This is an eyeball. What's so scary about this? Sees the future, bro. I thought it'd be more than that. Just an eyeball. Hey, Why look they at the doge? doge. Those are actual real dogs. What the fuck? What? Oh, what the hell is this? Is this a real life person? This looks real, bro. Am I tripping? That looks real. That That's looks real as hell. Boom. We gotta see in eyeball. What else did we see besides Denji and power training? Well, training. Nothing. Just other than Aki, that's it. Bro, they got fucking clapped though. He said this is excellent. I never had toys that broke before. I'm scared of that man, bro. Not gonna lie. That's why he's alive. It was just that, honestly. It was just the aftermath. Denji figuring out that he doesn't have the crying emotion. Thank you guys for watching today's episode of Chainsaw Man. People can leave a like, subscribe, comment down below if y'all would like to get clapped by Mr. Sir. And we'll see you guys next time. Peace.